أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qbel aggur, lǧumuɛa tamezwarut di Remḍan, lmuwafiqa li 15 octobre, tella d lǧumuɛa tamezwarut deg waggur Remḍan, inebgi lḥurma, inebgi ɣlayen i d-yusan s lqudra n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jal, walakin d tagi d lǧumuɛa taneggarut, teḥṣam di lǧemɛa-nni tamezwarut n Remḍan, lmefruḍ ad nexdem dders ɣef tẓallit, madam ad ncerriḥ ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، xemsa terkizin, tamezwarut ccahadatan, necreḥ-it-id, tarkizt tis snat d taẓallit, walakin ad nweǧǧel taẓallit i wass-a, xaṭer imi d ass amezwaru n Remḍan. Aytmaten, llan lɛulama i s-isemman lǧumuɛa-agi taneggarut, llan lɛulama i s-isemman lǧumuɛa lyatima. D tagujilt. Ayen d tagujilt? Lǧumuɛa mačči d tagujilt. Tesɛa lfeḍl-is d ameqqran. Walakin lǧumuɛa tamezwarut n Remḍan tesɛa tis snat. Attan ar tama-s. Tis snat tesɛa tis tlata. Tis tlata tesɛa tis rebɛa, walakin taneggarut dayen. Yeɛni lǧumuɛa d-iteddun ur nettiri ara di Remḍan. Llan lɛulama i s-isemman lǧumuɛa lyatima, dagi yella yiwen lmeɛna laṭif, bac ad nẓer mi ara ddukel lxir akked lxir. Lfeḍl n lǧumuɛa akked lxir n Remḍan, ad yili lxir d ameqqran. Lidalik lǧumuɛa-agi d taneggarut, nettat tukam akken d tagujilt. Ma yella nettat d tagujilt, d acu ara d-nini nekni? Xaṣṣaten, yeɛni, wigad ur nfurṣ ara, wigad ur nprofiti ara lxedma n lxir, d taẓallit, d lqiyam, d ddikr, d ttesbiḥ, d ṣṣiyam, wigad-agi ḥaqiqaten d igujilen, walakin da ur ifat ara lḥal. Madam mazal tudert di bnadem, mazal Ṛebbi yesseɣzef di leɛmer-is, ulac lxuf, in ca Allah, yezmer ad iɛawed. Dders n wass-agi, ay atmaten, من دروس فقه السنة النبوية, d dders wis 11, u lmewḍuɛ n wass-a, الصلاة. Tamhid, lmuqeddima, ad ken-id-smektiɣ s yiwen lḥadit, ḥadit Ibn Ɛumer رضي الله عنهما, yeɛni d mmi-s n Ɛumer ben Lxeṭṭab, d netta i d-yessawḍen, i d-yerwan lḥadit n Nnbi عليه الصلاة والسلام, i ɣ-d-ibeggen les cinq piliers. Yenna-d: بني الإسلام على خمس. Tamezwarut, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Tis snat, إقام الصلاة. إلى آخر الحديث. Wagi حديث صحيح، متفق عليه, yessufeɣ-it-id l'imam al-Bukhari akked l'imam Muslim. Daymen di lmuqeddima, ad d-nini taẓallit, icerref-itt Ṛebbi subḥanu, izwar-as l'adan. L'adan ad d-yas yiwen wass ad nehder fell-as b'tefṣil, in ca Allah. Rubbama aṭas n yemdanen ur s-fkin ara azal. الأذان من شعائر الله. الأذان من شعائر الله. Lmeɛna-is d yiwet n ccaɛira yesɛan azal d ameqqran di ddin-nneɣ. Aṭas n yemdanen ɣeflen fell-as. Netta di ddin-nneɣ, ma llan tlata yemdanen, anda llan, d imsufar, deg ubrid, llan di tfellaḥt, anda llan, awah a Ṛebbi, mi d-yiweḍ lweqt n tẓallit, ad refɛen l'adan. Ad refɛen l'adan, والأذان هو فرض كفاية، mačči فرض عين. Xaṭer lfuruḍ, illa lfuruḍ lkifaya, illa furuḍ lɛin. Furuḍ lkifaya am ṣalat lǧanaza, ma yemmut umdan, ma ẓullen fell-as cwiya n yinselmen, yekfi. Mačči alma akk inselmen yettẓallan, ẓallen fell-as, xaṭi, mačči فرض عين. Taẓallit-agi nettẓalla, ṣalat lǧumuɛa, بالنسبة i yergazen, ṣalat ẓẓuhr, lɛaṣr, إلى آخره, tagi ṣalat فرض عين. أما الأذان فهو فرض كفاية. U Nnbi عليه الصلاة والسلام, taqsiṭ-is aṭas i gan tafaṣil, mačči ass-agi ad t-id-iniɣ, walakin ad d-iniɣ yiwen lḥadit, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Di laxert, yawm lqiyama, Ṛebbi ad sen-irfed ccan d ameqqran i wigad irefden l'adan, يؤذنون. Ad uɣalen imgerraḍ-nsen ɣezzifit, Allah ibarek, ɛlayit, ɛlay ccan-nsen. Yusa-d deg yiwen lḥadit wayeḍ, ma yella يرفع الأذان, الأذان ma t-refden, lmu'eddin, yenna-ak ma yesla-t الحجر، الشجر، الوبر, anda yewweḍ ṣṣut-is, ama d aẓru, ama d akal, ama d ttejra, wigad akk i s-yeslan ad cehden fell-as yawm lqiyama. Lmuhim, lemqam n ladan yeqwa aṭas. Llan lɛulama d-yennan: إن مقام الأذان أكبر من مقام الإمامة. Smeḥt-aɣ الأئمة، هذا هو. Bac yeɛni, وعلى كل حال, wa icudd ar wa. Walakin, لذلك النبي صلى الله عليه وسلم, asmi yextar Sidna Bilal ben Rabaḥ, رضي الله عنه وأرضاه، Bilal al-Ḥabaci, yejmeɛ-it-id, yerra-t من آل البيت، بلال منا آل البيت, netta mu'eddin النبي صلى الله عليه وسلم. Ay atmaten, u yeqqar-as: أرحنا بها يا بلال. Mi d-tewweḍ lweqt n tẓallit, ad s-yini: أرحنا بها يا بلال. Tagi lmuqeddima. Tura, awwalan, nnuqṭa tamezwarut, ad nmeslay f lfaraḍiya n tẓallit. Melmi tt-id-yefreḍ Ṛebbi subḥanu? Tamezwarut di ttarix, ifreḍ-itt-id Ṛebbi subḥanu qbel lhijra s useggas d nnefs. Yeɛni, qbel ad ihajer Nnabi صلى الله عليه وسلم si Mekka ɣer Lmadina s useggas d nnefs, imaren i tt-id-ifreḍ Ṛebbi subḥanu ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم akked yinselmen merra. Tagi d nnuqṭa ilaq ad tt-nefhem mliḥ. Nnuqṭa tis snat, ifreḍ-itt-id Ṛebbi subḥanu di laylat l-Isra wal-Miɛraǧ. Deg yiḍ-nni i tella rriḥla lmubaraka n Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka lmukarrama ɣer Bayt al-Maqdis, ɣer Lquds Ccarif ijerḥen. Atan ass-agi ayetma yettɛici lmeḥna tameqqrant, teẓram atan deg ufus n Lyahud, yeɛni deg ifassen n yiɛdawen n Ṛebbi subḥanu, ilaq tagi ur nɣeffel ara fell-as دائما وأبدا. Xaṭer Lmasjid al-Aqsa, tamezwarut netta القبلة الأولى للمسلمين. Lqebla tamezwarut anda ttẓallan yinselmen, mačči d Mekka, d Lmasjid al-Aqsa, القبلة الأولى للمسلمين. Nnuqṭa tis snat, netta منتهى الإسراء، رحلة الإسراء، ومنطلق أو مبتدأ رحلة المعراج. Lmeɛna-is, Nnbi عليه الصلاة والسلام di rriḥla-ines lmubaraka, si Mekka i yeddimari, yewweḍ ɣer Lquds, din i d lmaḥeṭṭa taneggarut. Mbeɛd si Lquds yuli ɣer Ṛebbi subḥanu, إلى رب العزة سبحانه وتعالى، إلى السماوات العلى، إلى سدرة المنتهى. Tagi ilaq ad tt-nerr di lbal-nneɣ. المسجد الأقصى هو القبلة الأولى للمسلمين، وكذلك d netta i d النهاية، lmaḥeṭṭa taneggarut n رحلة الإسراء, u sinna daɣ i yeddimari, i yenṭaleq Nnabi صلى الله عليه وسلم في رحلة المعراج إلى رب العزة سبحانه وتعالى. كذلك المسجد الثالث الذي تشد إليه الرحال. Nnbi عليه الصلاة والسلام: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Anda yezmer ad isafer, ad irfed lqecc-is, ad isers lqecc-is, isafer, ad yinig, tlata leǧwameɛ d imeqqranen. Amezwaru, المسجد الحرام، يعني بمكة المكرمة، البيت العتيق، البيت العتيق di Mekka lmukarrama, Lkaɛba. Wis sin, مسجدي هذا، يعني yeqsed المسجد النبوي di Lmadina Lmunawwara. Wis tlata, yenna-d المسجد الأقصى. Lajer din ay atmaten, a win iẓallen taẓallit di Lmasjid Al-Aqsa, am akken yeẓẓul anda nniḍen 500 n tẓulla. L'équivalent n 500 n tẓulla. Ma yeẓẓul yiwen tẓallit di Lmadina Lmunawwara, di Lǧameɛ Nnabawi, Lmasjid Nnabawi, am akken yeẓẓul 1000 anda nniḍen. Ma yewfeq-it Ṛebbi ɣer Lmasjid Lḥaram, di Mekka Lmukarrama, am akken yeẓẓul anda nniḍen 100000. Lxir d ameqqran, ifka-t-id Ṛebbi subḥanahu i yinselmen mebla cceḥḥa. Tura, nenna-d nnuqṭa tamezwarut, necreḥ-itt-id, lfaraḍiya n tẓallit. Nnuqṭa tis snat, الترغيب فيها. Yeɛni, madam Ṛebbi ifreḍ-itt-id, yefka-aɣ-d nnuṣuṣ ama di Lqur'an, وكذلك المصطفى صلى الله عليه وسلم di الأحاديث. Ad d-fkeɣ بعض النصوص di Lqur'an وبعض الأحاديث النبوية. ألف الآيات. Laya tamezwarut, Ṛebbi yenna-d: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Un ordre, amr, ẓallet. U taẓallit, am akka d-nenna, فرض عين. Ur izmir ara yiwen ad iẓẓal deg umkan n wayeḍ. Ṣafi, d Ṛebbi ifreḍ-itt-id fell-aneɣ yiwen, yiwen. Laya tis snat: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. Yebder-aɣ-d بعض الحركات n tẓallit, الركوع akked السجود. Tis tlata yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Taẓallit tesɛa lweqt. Tesɛa lweqt. Ur ttẓalla ara mi tebɣiḍ, mi yebɣa Ṛebbi. Ama d lefjer, ama d ṭṭhur, ama d lǧumuɛa, ama d lɛaṣer, ama d lmeɣreb, ama d lɛica. Layat tis rebɛa, dagi Ṛebbi yeḥka-d ɣef wigad ikecmen ǧahennam, walɛiyadu billah. Steqsan-ten zzabaniya: acu ken-yewwin s amkan-agi, ya ɛajaba? Acu ken-yewwin s amkan am wagi, diri-t, ǧahennama, d lɛadab? ما سلككم في سقر؟ Acu ken-yewwin ɣer ǧahennama? قالوا, amek i d-ripundin wigad inezdaɣ n ǧahennama? قالوا لم نك من المصلين. Allahu akbar. La première cause, ssebba tamezwarut, d ta, ur nelli ara nettẓalla. Alors, ay aytma, d acu i ɣ-d-yeggran tura neɣfel f nneqṭa-agi? Amek ssebba tamezwarut i yessekcamen ǧahennama, ad neɣfel fell-as? Ur ilaq ara ad nili si lɣafilin. لم نك من المصلين. D tagi d ssebba tamezwarut i yessekcamen ɣer ǧahennama. Tagi layat, tura d-uɣaleɣ, layat nniḍen d-ihedṛen ɣef irebṭen taẓallit bil-iman. Ad ken-d-iniɣ ay aytmaten, yakk lanbiya u ṛṛusul yumeṛ-iten-d Ṛebbi s tẓallit. Walakin mačči s ṭṭariqa-agi neẓra nekkni inselmen akken tt-id-ifreḍ Ṛebbi u tt-id-icreḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. Matalan, ɛla lisani Ibrahim, Ṛebbi yenna-d: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Ibrahim Lxalil, Xalilullah, yedɛa Ṛebbi bac ad t-ijɛel seg wigad yettẓallan. Wagi Ibrahim. Ma Sidna Musa, yefka-as Ṛebbi amr, yenna-yas: وأقم الصلاة لذكري. Ṛebbi yumeṛ Sidna Musa bac ad yeẓẓal. Sidna Ɛisa, يتحدث عن النعم, lxir akk i s-d-yefka Ṛebbi subḥanu, d acu d-yenna Sidna Ɛisa? Akken d-yeḥka Lqur'an: وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Wagi Sidna Ɛisa yeḥka-d acu i d-yenna, yeḥka-d Lqur'an Lkarim acu d-yenna Sidna Ɛisa, yenna-yak ijɛel Ṛebbi, yefka-as Ṛebbi lbaraka, Sidna Ɛisa. Tis snat, iweṣṣa-yi-d s tẓallit akked zzakat, ay anda yella, ما دمت حيا. D acu ad nefhem si laya-agi? Lmeɛna-is taẓallit ur tesɛi ara lkunji, ur tesɛi ara la retraite. Ad iẓẓal bnadem mi yerwa yeẓẓul, mi yelluẓ yeǧǧa-tt, mi yeṣḥa yeẓẓul, mi yehlek yeǧǧa-tt. Di Remḍan yeẓẓul, mi iɛedda Remḍan yeǧǧa-tt. Xaṭi. ما دمت حيا. Laya nniḍen tenna-d: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ɛbed Ṛebbi alamma d-tusa lmut m lḥeqq. Llant laḥadit tiyaḍ ay atmaten, ad d-nini matalan, ad nebdu seg yiwen lḥadit n Ibn Ɛumar, wagi d-nenna kan amezwaru, yenna-yak les cinq piliers n l'islam, tiṛkizin n l'islam di xemsa, tamezwarut لا إله إلا الله محمد رسول الله, tis snat d taẓallit. Ay atmaten, amek yiwen ad k-yini nekkini sɛiɣ ddin, bniɣ ddin-iw, netta ihudd taṛkizt tamezwarut, tis snat di ddin. Xaṭi. Wagi lḥadit amezwaru. Lḥadit wis sin عن أبي هريرة رضي الله عنه, yenna-d sliɣ i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: d acu twalam lukan yiwen yesɛa asif zdat tewwurt n uxxam-is? Asif. Mbeɛd asif-agi yessirid xemsa tikkal, xemsa iberdan yessirid deg wasif-nni yesɛa zdat tewwurt, ha? Yenna-yas: هل يبقى من درنه شيء؟ Hal tura ad d-yeggri, أكرمكم الله, lewsex deg uksum-is neɣ di lebden-is? Nnan-as: xaṭi. Amek yessirid cinq fois, xemsa iberdan, jamais ad yuɣal zeddig, yeṣfa. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: فكذلك مثل الصلوات. Yefka-t-id s lemtel. Yenna-yas: الخمس يمحو الله بهن الخطايا. A win yettẓallan xemsa tikkal deg wass, tamezwarut ad yezdi, الطهارة الحسية, xaṭer ad yetweḍḍi, ad yaɣ luḍu. Tis snat, الطهارة المعنوية, ad t-izzizdeg Ṛebbi si ddnub. يمحو عليه الخطايا. Hata. Lḥadit wis tlata, yenna-d Abi Hurayra, yerwa-t-id, yenna-yak: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما ما لم تغش الكبائر. Yefka-yaɣ-d Ṛebbi la gomme, la gomme, lmimḥat. Si tẓallit ɣer tayeḍ, nesɛa la gomme. Yeɛni ddnub ara nexdem, sauf ma ɛada timeqqranin, الكبائر, Allah ɣaleb. Timeqqranin sɛant la gomme nniḍen, mačči d taẓallit. Ma yella d les fautes-agi timecṭaḥ, lɣelṭat-agi nxeddem merra, yefka-yaɣ-d Ṛebbi la gomme, lḥemdulillah. Matalan nẓul lefjer, Ma nexdem ddnub ar tura, mi neẓẓul lǧumuɛa, ad tt-yemḥu Rebbi. Lḥemdullah. Daɣ sya ɣer lɛaṣer kif kif. Daɣ taẓallit n lǧumuɛa, وهي فرض على رجال الأمة, si tẓallit, si lǧumuɛa ɣer lǧumuɛa, daɣ nesɛa la gomme spéciale. Wagi lḥadit muhim ɣef tẓallit. Lḥadit wis rebɛa, عن عثمان بن عفان, wagi yerwa-t-id Ɛutman ben Ɛeffan رضي الله عنه وأرضاه, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: لا يتوضأ رجل فيحسن وضوءه. Ma yetweḍḍa yiwen, igerrez lwuḍu-ines, mbeɛd ad yeẓẓal, yenna-k ad s-yemḥu Rebbi yakk ddnub-is, sauf timeqqranin. Yeɛni, confirmi-d d acu d-nniɣ lḥadit-agi amezwaru. Lḥadit wis xemsa, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, win ara yetweḍḍin, فأسبغ الوضوء. Qqaren s teqbaylit ad sebɣeɣ lwuḍu. Ad sebɣeɣ, neɣ s ddarǧa, nesbeɣ lwuḍu. D acu lmeɛna nesbeɣ lwuḍu? Meɛnah أحسن الوضوء. Lmeɛna yetweḍḍa convenablement, yetweḍḍi bien. Mačči netta ihedder, yettmeslay, yetweḍḍa à peu près kan. Balak yettu, balak yettu ḥaǧa, balak yeddubli, anda ilaq tlata tikkal ixdem rebɛa, anda ilaq yiwet ixdem rebɛa, neɣ tlata, xaṭi. Ilaq bnadem ad iconcentré, ad irekkez iman-is bien, ad itweḍḍi bien. Yiwen wass mmi-s n Sidi Ɛli كرم الله وجهه, Lḥusin, Sidna Lḥusin, walan-t yuɣal yettergigi, iruḥ lwuḍu, yeɛni, am akken yuggad. Yenna-as: "Acu k-yuɣen akka, acu k-yuɣen?" Yenna-as: "Ad ttprépariɣ ad qableɣ Rebbi." C'est normal, ilaq moralement, psychiquement, préparer iman-iw. Ihegga iman-is bac ad iqabel Rebbi. Lwuḍu d netta ara k-yawin ar tẓallit. Daɣ tura nekkni ilaq ad s-nefk azal i lwuḍu, d annect-agi i d-iqsed Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yenna-ak: ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة فصلاها مع الناس، خاصة صلاة الجماعة. Ay atmaten, tesɛa 27 ḥasana. Dagi ur nesɛi ara 500 am Lmesǧid Laqṣa, neɣ 1000 am Lmesǧid Nnabawi, neɣ 100000 am Lkaɛba, nesɛa 27. Alors ilaq ad nprofiti, meqqar i 27, 27 ar 27 d aṭas, Allah ibarek. Lḥadit wis setta, عن أبي الدرداء رضي الله عنه وأرضاه, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: خمس من جاء بهن مع إيمان دخل الجنة. Hatah, lviza yettawin ɣer lǧennet d ta. Tamezwarut n lviza yakk di lǧennet, yessawaḍen ɣer lǧennet, المحافظة على الصلوات الخمس. D wagi i d-yusan di lḥadit-agi n Abi Ddarda, win ara iḥafḍen ɣef tẓallit-is. Lḥadit wis sebɛa, عن أنس رضي الله عنه وأرضاه, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, awel fariḍa i d-ifreḍ Rebbi fell-aneɣ d taẓallit di ddin-nneɣ. Tis snat, tamsalt tamezwarut f ara ɣ-iḥaseb Rebbi yawm lqiyama d taẓallit. Ay atmaten, smeḥt-iyi, wigad inehṛen deg ubrid, ma yeẓra ma ṭṭfen-t iǧadarmiyen neɣ la police, ad t-id-seqsin ɣef lekwaɣeḍ. Le permis, la carte grise, normalement, d tigi d timezwura, ur yettawi ara fiche familiale, neɣ fiche individuelle, neɣ. Alors, imi nekkni neẓra, ata ixebber-aɣ-d, wallah ma nesɛa leɛder ay atmaten. Ilaq ad neḥder, ixebber-aɣ-d Ṣṣadiq Lmeṣduq صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak, tamsalt tamezwarut f ara ken-iseqsi Rebbi subḥanu, f ara ken-iḥaseb Rebbi yawm lqiyama, d taẓallit. Hata. أول ما يحاسب به، يعني، أو عنه، الصلاة. Ubeɛdin, Rebbi ad s-yini: انظروا في صلاة عبدي. Walit ziɣ taẓallit-agi n lɛebd-iw. Yenna-yak ma tella tamma, tennekmal, tgerrez, كتبت تامة، 10 sur 10, tennekmal. Ma yella wanda txuṣ, yettẓalla mi txuṣ, txuṣ, yella wanda yesxaṣ. Dinna nesɛa deuxième compte. D acu-t? Taṭewwuɛ. Teẓram ṣalat taṭewwuɛ, rkaɛt taḥiyat lmesǧid, rkaɛtin qbel ṭṭhur, rkaɛtin beɛd ṭṭhur, rkaɛtin beɛd lmeɣreb. Ṣalat nnafila, lqiyam-agi neẓẓul, Allah ibarek, deg Remḍan, ma sha Allah, nesɛa lferḍ, anda txuṣ, anda d-yili rattrapage, neɣ ad nkompensi s wacu, ad nejbed, s lqedra n Rebbi subḥanu, si ṣalat taṭewwuɛ. Tagi, wagi d lmeɛna i bɣiɣ ad ssiwḍeɣ i watmaten-iw, hata. Yella daɣ lḥadit wayeḍ, lḥadit wis tmanya, عن أنس دائما, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: من صلى الصلوات لوقتها, yettẓalla di lweqt, lwuḍu yennekmal, yenna-yak lqiyam yennekmal, mi ara yebda akkenni, ur ilaq ara pipri, wa lxucuɛ-is yennekmal, rrukuɛ, mačči daɣ, neɣ ssuǧud, ur ilaq ara d anqab, ṭaf, akka yettali ttader, ccɣel, la, la, ilaq ad s-yefk lḥeqq-is i tẓallit, ama di lqiyam, ama di rrukuɛ, ama di ssuǧud, d tagi i yennekmalen. Yenna-yak ma iẓul-itt akka, d acu d lfayda? Yenna-yak خرجت وهي بيضاء, ad d-teffeɣ tẓallit-nni d tacebḥant, d tamellalt, mbeɛd ad k-tettak ddeɛwa lxir. D acu teqqar? حفظك الله كما حفظتني. Ad k-yeḥfeḍ Ṛebbi am akken tḥufḍeḍ fell-i. Wala ma aytmaten, taẓallit-inek ad k-tedɛu s ddeɛwa lxir. Bɛid ccer ma yella akken nniḍen, lwuḍu à peu près, déjà qbel lǧanaba à peu près, lwuḍu à peu près, rrukuɛ à peu près, ssuǧud d anqab. Ccɣel uyaziḍ, yessaweḍ kan aqerruy-is, irfed aqerruy-is. Mbeɛd, mi ara tfuk, netta pour lui dayen, ipointi. Dayen, yekfa-tt. Kin thenni-tt menha. Ah, thennaɣ seg-s. Dagi ad teffeɣ d taberkant. Lḥadit, yenna-yak: خرجت وهي سوداء. Ad teffeɣ d taberkant, leɛtab yella baṭel, la. Qel kan, leɛtab baṭel. Yenna-yak: سوداء مظلمة. Nettat d taberkant, yerna tefka ṭṭlam. Tagi muhimma, ha? Mačči kan nettat i d taberkant. Nettat d taberkant, tefka-d tili n ṭṭlam. وهي مظلمة. وهي سوداء مظلمة. تقول, d acu teqqar daɣ ddeɛwet ccer, والعياذ بالله: ضيعك الله كما ضيعتني. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ad ttak ddeɛwet ccer i lɛebd-nni yeẓẓullen, leɛtab yella, lfayda ulac. حديث صحيح رواه الإمام الطبراني. Lḥadit aneggaru wis tesɛa, amek ara neẓẓal, s-is ara nextem, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓẓallet am akken i twalam ttẓallaɣ. هذا ما كان. Akken i ttẓallaɣ, nejtahdu bac ad neẓẓal akken i ttẓallaɣ. Tura nnuqṭa tagi, ay aytmaten, tagi, niwi-d laḥadit. Tura ad nruḥ ɣer nnuqṭa الثالثة, ad nemmeslay cwiya, ay aytmaten, ɣef ssebbat i yettawin imdanen bac ur ttẓallan ara. Aṭas n yimdanen ur ttẓallan ara, ṣaḥiḥ. Walakin ayɣer ur ttẓallan ara? Aseqsi-agi aql-i d-nefk, ad d-nini nniḍen. Nekni tmurt n Lezzayer, nehder f Lezzayer-nneɣ. Tagi nnuqṭa-agi tella mi anda nniḍen. Remḍan yesɛa zzher kter n tẓallit. Tfehmem-iyi-d? Wigad yettuẓumen akter n wigad yettẓallan. Et pourtant, taẓallit tezwar Remḍan. D nettat i d tarkizt tis snat. Qbel zzakat, qbel Remḍan. Taẓallit après لا إله إلا الله محمد رسول, taẓallit. Alors, le phénomène-agi, ḍḍahira-agi, ilaq ad tt-nɛalej, ilaq ad tt-nesqerdec, wa tt-nwali, wa nwali deg-s ayen. Aṭas n ssebbat i yettawin imdanen bac ur ttẓallan ara, d acu-tent? Ssebba tamezwarut, d temẓi. Ad s-tiniḍ i yiwen, nexdem tura un dialogue. A leflani, ayɣer ur tettẓallaḍ ara? Ah, kini meẓẓiyeɣ. Yak akka i qqaren. Tamezwarut, lḥemdullah, Allah ibarek ata. Lketṛa d ilmeẓyen, a lxir a rrbeḥ. Ur ttagadet ara imɣaren, tesɛam la relève, ha? Ula kunwi s teɣzi n leɛmer, ncallah, ɛla kulli ḥal, ur ttagadet, mazal teɣzi n leɛmer, walakin ṛeḥmet Ṛebbi, ilmeẓyen-agi ččuren leǧwameɛ, ama di Remḍan, ama di lǧumuɛat, ila axiri. Wigad-agi cebbḥen lǧameɛ, ad ten-icebbeḥ Ṛebbi. Xaṭer, slet mliḥ, lǧameɛ ittcetki i Ṛebbi ma yefreɣ, ha? Lǧameɛ ma yekkat deg-s waḍu, ittcetki i Ṛebbi. Llan tlata ad ttcetkin i Ṛebbi, tlata. Trois catégories. Amezwaru d Lqur'an. Wigad ǧǧan yimdanen, iǧǧa Lqur'an, iǧǧa-t di la malle, iǧǧa-t deg uxxam, iɛelleq-it, iǧǧa, jamais ad t-iɣer. Wagi yettcetki. Ad s-yini ya Ṛebbi, اتخذني مهجورا. Iǧǧa-yi, ittcetki. Wis sin i yettcetkin d lǧameɛ. Lǧameɛ yekkat, yeɛmer waḍu, yefreɣ, d le vide. Alors, ça veut dire lɛeks, lǧameɛ yeččuren, wigad iɛemren leǧwameɛ, lǧameɛ cebḥen, ferḥen leǧwameɛ daɣ, ttaken ddeɛwa lxir i wigad i ten-iɛemren. Wigad ittcetkin daɣ wis tlata d lɛulama. Lɛulama yeǧǧan medden, ha kif kif, daɣ ttcetkan. Hata. Yenna-yak, المصحف المهجور، والقرآن المهجور، والعالم المهجور. D temẓi. D acu as-ini wigad-agi qqaren temẓi, as-ini tamezwarut, a gma ɣas meẓẓiyeḍ, ẓer belli yezmer ad temmteḍ kečč meẓẓiyeḍ. Zwaren-k wiyaḍ. Ur tesɛiḍ ara les garanties bac ad tuɣaleḍ d amɣar. Tagi d tamezwarut. L'argument amezwaru. Lḥuǧa tis snat, ad k-nini faṛes. Madam aql-ak meẓẓiyeḍ, faṛes. Ya ṣɣri, xdem ɛla kebri, u xdem ɛla qebri. A temẓi-w, xdem f tmeɣri-w, xdem f uẓekka-iw. Madam meẓẓiyeḍ, tzemreḍ ad tẓalleḍ, ad tḥuǧǧeḍ, ad txedmeḍ lqiyam, qiyam lleyl, tesɛiḍ lqewwa. I ma tuɣaleḍ d amɣar, 80, 90 sna, ur tesɛiḍ ara lqewwa s ara tẓalleḍ am akken tesɛiḍ lqewwa i temẓi. Hata, ssebba tis snat, lɛuzuba, llan les jeunes célibataires. Llan dagi les célibataires i teẓram neɣ ulac? Llan, lḥemdulillah. C'est ça va, llan. Tura le message-agi wigad ur nettẓalla ara. Ad sen-nini llan daxel leǧwameɛ, des jeunes célibataires ttẓallan. Alors, mačči alamma tzewǧeḍ ara tẓalleḍ. Dinna ara Rebbi alamma tzewǧeḍ. Ini-ak ẓẓal. Tewwḍeḍ ssin n teklif, ẓẓal. Ḥaǧa uxra. Ma yella keččini d ilemẓi, célibataire, ur tezwiǧeḍ ara tẓalleḍ, amarezg-ik. Taẓallit d nettat ara k-iprotijin. D lḥimaya bac taẓallit ad k-tawi deg ubrid yelhan, igerrzen. Tella ssebba tayeḍ. Kini, madame d acumur, ma kac xedma. Acimur, aql-i si lḥiḍ ar wayeḍ, mi ufiɣ lxedma, ncallah, ad bduɣ taẓallit. Nekkni ad k-nini lxedma, ma mačči deg ufus-ik i tella, taẓallit deg ufus-ik i tella. Xdem ayen yellan deg ufus-ik. Yerna daɣen ma tẓalleḍ ad tedɛuḍ Rebbi, ad k-d-isahel Rebbi, ncallah, iberdan, ad k-ikkes uguren, ad d-issexer Rebbi imḍebbren bac ad k-d-fken lxedma. Tagi d lxedma. Izmer daɣen win ixeddmen ad k-yini daɣen, non, nekkini madam la xeddmeɣ ur ttẓallaɣ ara. Ayɣer? Mecɣuleɣ, aql-i almi d da. Lecɣal, les rendez-vous, ddusiwat, ma d directeur, ama d lmufettic, ama sufrin s lxedma. Ini-as, aɛṭik ṣṣaḥa. D acu asen-ugad-agi ixeddmen? Asen-ini, madam ad txeddmeḍ, Rebbi ad ixdem lbaraka di lxedma-k, ẓẓal. Ḥaǧa uxra, ur s-qqar ara alma d-wwiɣ lantrit. Izmer ad temmteḍ qbel ad d-taweḍ lantrit. Tumma ad k-ihdu Rebbi. Amek lxedma n ddunit tefkiḍ-as azal, tasa-k teḥreq fell-as, ayen ur tesɛiḍ ara tismin ɣef lxedma n laxert, u tameqqrant akk d lɛibada lli hiya d taẓallit. Ḥaǧa uxra, wigad ixeddmen tafellaḥt neɣ ttjara neɣ kada, yenna-yawen Nnbi صلى الله عليه وسلم: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Ma telliḍ ad tleqḍeḍ azemmur, neɣ txeddmeḍ tafellaḥt, ad tkerzeḍ neɣ ad tmegreḍ, aẓẓal anda telliḍ, walu kan s iṣebbaḍen, ma ulac aman, tesɛiḍ akal. Akal teyemmem u ẓẓal, ma yella beɛden fell-ak waman, ur tezmireḍ ara. Alors, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka-as Rebbi hadiya tameqqrant, netta yefka-yaɣ-tt-id, yenna-yak, lqaɛa n Rebbi kamel d lǧameɛ, lqaɛa n Rebbi kamel d tayemmum, d ṭahur, ad teyemmem ma ulac aman, hata. Ssebba tis rebɛa, wigad ur nettẓalla ara, wigad ihelken. Akin nekkni nehlek. Nekkni acu as-nini? Awalen ay atmaten, wigad ihelken, Rebbi yefka-asen texfifat, texfifat ccerɛiyya. Ma ur tezmireḍ ad tẓalleḍ s ibeddi, ẓẓal s tɣimit. Ma ur tezmireḍ s tɣimit, walu kan ad tkesreḍ akken ad tekkiḍ, ad tẓalleḍ. Ma ur tezmireḍ ara kan s l'imagination, imagine-d belli terkeɛ, tesjed ila axirih. Tigad-agi texfifat ccerɛiyya. Ḥaǧa uxra, Rebbi yenna-d: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Yenna-d: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Ṭayyib, ma ulac aman, teyemmem s weẓru. Llan wigad, tella un phénomène, wigad ihelken di sbiṭar. Tettwalim ay atmaten, ad ken-fkeɣ nnaṣiḥa i yiman-iw, tumma i kenwi, mi ara truḥem ɣer sbiṭar ad teẓrem yiwen, steqsit f tẓallit. Mačči kan f ṣṣeḥḥa, steqsit f ṣṣeḥḥa, naɛam, i tẓallit. Llan kra n yemdanen, mi s-tenniḍ, ma tettẓalleḍ akken, non, tura di sbiṭar, ulac aman, ulac tezdeg, aql-i helkeɣ, lqebla tella akka, nekk xedmen-iyi sérum akka. Tigi akk d ssebbat ma ɛendhac qima, aucune valeur. Ini-as ẓẓal akken telliḍ. Ulamma mačči ɣer lqebla, ẓẓal ɣer lɣerb, ɣer lǧanub, ẓẓal anda tebɣiḍ. Xaṭer anda telliḍ, ẓur Rebbi yella. Ḥaǧa uxra, ma ulac aman, tesɛiḍ aẓru, awi aẓru amecṭuḥ. Awi-t ddaw tsumta, ẓẓal. Ma twalam yiwen am wagi, wa ad yaɣ awal, ma tuɣeḍ ad t-tẓureḍ tikkelt nniḍen, ur s-ttawi ara lbanan, awi-yas aẓru. Asaci aberkan, yesɛa 10 iẓra, ini-as ẓẓal, tefkeḍ i wiyaḍ ad ẓẓallen. Ayɣer? Xaṭer ḥaǧa xfifen, netta yerra-tt ẓẓayet. Tura ad nuɣal ar ssebba tis xemsa, d taẓay. Akini, bon, mačči lehlak, rani labas, tout va bien, u kada, ẓẓayet. Wallah ar ẓẓayet. Ya ɛaǧaba, cinq fois par jour, c'est trop. Wigad acu as-nini? As-nini premièrement, Rebbi yenna-d: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Tcar ul-ik d Rebbi, ad tuɣal ad tifsus. Acḥal n yemdanen dagi d-isemḥasen, balak ẓẓulen 70 sna. Lukan ad ten-nesteqsi, 70 sna d taẓallit, jour et nuit. Lukan ad sen-nini ma ẓẓayet akni, jamais. Xfifet. A wi yafen ad, ad idder akter, ad iɛic akter, bac ad iẓẓal akter. Xaṭer deg-s yiwet lbenna, ma ca Allah, akken s-yenna yiwen si ṣṣaliḥin, yenna-yas: "Ya Ṛebbi, ḍemɛeɣ deg teɣzi n leɛmer." Ẓram ayɣer? Yenna-yas: "Bac ad k-ɛebdeɣ akter, bac ad k-ḥemmleɣ akter, xaṭer yettaf-as sser akter, lbenna akter." Hata. Tura, ssebba tis setta, taneggarut, حب الدنيا وطول الأمل. Ddunit. Dagi ad tekcem. Ddunit. Alors, ddunit ma tezdeɣ ul n wemdan, terwi tberwi. Ad agi mbeɛd yas cciṭan, ad xdem ijtimaɛat akked tnefsit-ik. Ḥeqqa cciṭan qrib, yaxi tura muqeyyada. Préparez-vous, hein. Yaxi, di Remḍan teẓram akk, tesɛam akk ddurus, Ṛebbi ikebbel akk, icudd-iten, labalisa-nni. Qrib ad serrḥen. Mazal à peu près 24 heures, 48 heures. Ama iserrḥen, ad rattrapin akk le retard. Alors tura heggit iman-nwen. C'est pour cela kra n les jeunes ttaǧǧan taẓallit, ha? Akken tekfu Remḍan, c'est bon, ça y est, c'est fini. Ar Remḍan, ncallah, wayeḍ. Wagi ma irezisti cwiya, ha? Ass-nni Remḍan wayeḍ, ncallah, ad tẓalleḍ. Win itessen lxamr, as-yini, bon, Remḍan d-iteddu, ncallah, 40 yum qbel Remḍan, eǧǧ tissit, mbeɛd ẓẓal normal. Sɛiɣ 70 yum tezdeg, Allah ibarek. Alors, ay atmaten-iw, idmer Rebbi, lkuraj, lkuraj, ad nemɛawan, ncallah. حديث الدنيا أو حب الدنيا وطول الأمل. Ddunit yiwen ma iḥemmel-itt bezzaf, tekcem ul-is, ad s-tkellex. Ur d-nenni ara ddunit diri-tt, xaṭi. Ddunit eǧǧ-itt deg ufus, da. Bac d kečč ad tt-ijjirin, mačči d nettat ara k-isseyren ad k-ijjirin. Ḥaǧa uxra, طول الأمل, teɣzi, l'amal yelha, l'espoir, d ayen igerrzen, walakin teɣzi n l'amal, ussirem diri-t. Yettawi ɣer lehlak, yettawi ɣer lexsara. Yenna-d Sidi Ɛli كرم الله وجهه: يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. A win iḥemmlen ddunit, tewwi ddunit. A win yesɛan asirem ɣezzifen, d ameqqran. Yenna-ak lmut yettas-d bla rendez-vous, surprise, yettas-d mufaǧi, فجأة، والقبر صندوق العمل. Yenna-ak aẓekka-ik d netta i d aṣenduq n lxedma-ik. Dagi yella yiwen n wawal akkenni, yenna-t-id yiwen n umusnaw s teqbaylit, ɛla kulli ḥal lweqt atan yelḥa. Yenna-ak, f lmumnin-nneɣ, tafeḍ yiwen yettẓalla, tafeḍ yiwen akkenni, wali, d ineslem, ineslem d'origine. Xḍiɣ lxedɛa, ur ttakreɣ, ur xeddɛeɣ, ur skiddibeɣ, icekkeṛ dima yes bien. D acu i k-ixuṣṣen? Txuṣṣ-iyi kan tẓallit. Am akken taẓallit d ulac. Wigad-agi yenna-yasen umexluq-agi, acu sen-yenna? Yenna-ak a lmumnin, iyyaw ad nru. F lweqt-ayagi i nella, mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla. Wali kan, d ineslem walakin xaṭi ṣṣlat. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla. Ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla. Lmeɛna, ssuq n ddunit, ugad isewqen ass-a. Sewqen, ssuq ad yefru. Ama yezzenz s rxa, ama s leɣla. Ssuq n ddunit merra, mačči ssuq n Larebɛa, neɣ ssuq n Ɛẓazga, neɣ n At Yanni, neɣ n Tizi Uzzu. Xaṭi, ssuq n ddunit merra, ad d-yas wass ad yefru, ama s leɣla, ama s rxa. Madam ad yefru ssuq n ddunit, alors amdan ur ilaq ara ad yeɣfel f tẓallit-is. Tura ay atmaten, ad d-nemmeslay nnuqṭa tis rebɛa, taneggarut am akken mwalfin, xulaṣat. Melmi nfuk dders, la même méthode i netbeɛ, ad d-nefk la conclusion, la synthèse, xulaṣa, ad d-nbeggen deg-s lfawaid n tẓallit. Tura ad d-yini ugad-agi umi nehḍer qtanɛen, ncallah qtanɛen, akken ad ixzu Rebbi cciṭan, ad bdu taẓallit. Ugad tt-yebdan ur tt-ttaǧǧan ara, ugad ur tt-nebda ara, ncallah ad tt-bdun. Imẓulla merra, ad sen-nini d acu i d lfayda n tẓallit. Lfayda tamezwarut, لزوم الطهارة الحسية والمعنوية. Madam aql-ak ad tettẓallaḍ, aql-ak lebda zeddiyeḍ, ama di lebden-inek, aql-ak s lǧanaba ad tt-tekkseḍ, lwuḍu, ma sha Allah, daymen zeddiyeḍ, وكذلك الطهارة المعنوية, tezdeg n wul. Ibn Qayyim, Allah yerḥem, mi d-yehder f lehlakat, yenna-k llan deux catégories n lehlakat. Zuj anwaɛ. Illa أمراض الأبدان, أمراض الجسم, llan الأمراض البيولوجية, yenna-k أمراض القلوب, llan lehlakat n wul. Yenna-k وأمراض القلوب أخطر. Lehlak n wul i iweɛren. Alors, taẓallit ay atmaten, lfayda tamezwarut, ad ɣ-tezzizdeg, ama di lkor-nneɣ, di lbaden-nneɣ, ama deg wulawen-nneɣ, i tnefsit-nneɣ. Lfayda tis snat, taẓallit جاءت من كلمة الصلة. Meɛna nesɛa amrar akked Sidi Ṛebbi. Lɛebd madam yettẓalla, amrar i t-icerken d Ṛebbi lebda yeqwa, lebda yeǧhed. Lfayda tis tlata, taẓallit ad ɣ-tfortifi liman. Liman d agerruj ameqqran, win t-yesɛan ilaq ad t-yeḥrez, ilaq ad t-yesnerni. D acu d ssebba i yesnernayen liman, la foi? D taẓallit. Lfayda tis rebɛa, تجديد الطاقة, l'énergie. Nekni nɛeggu. Ẓer kan yiwen ma yusa-d yeɛya, ad yetweḍḍi, ad ikker tẓallit, ad yuɣal xfif, fessus, ma sha Allah. Même lxedma tayeḍ, tella yiwet n ddirasa, ulac lweqt bac ad d-hedreɣ fell-as, ay atmaten, ddirasa sociologiya. Ɛulama imusnawen, ɛilm ijtimaɛ, sociologiya, xedmen ddirasa miydaniya, ugad yettẓallan, ugad ur nettẓalla ara. Même deg unebdu, neɣ di ccetwa, neɣ, ini-ak ugad yettẓallan, weqt n ṣṣalat mi ara ẓallen akkenni, ad infniyen, feclen, d ssxana, d aẓɣal, ila axiri, ɛyan, ini-ak mi ara tweḍḍin, ad ẓallen, ad d-uɣalen lxedma, ad sɛun lqewwa akter. Ad ilin dynamique, ad ilin souple, ad ilin sɛan lqewwa. Tagi ay atmaten tbetha lɛulama, ɛulama ijtimaɛ, ihḍer-d fell-as Bertrand Russell, ihḍer-d fell-as Maurice Bucaille, ihḍer-d fell-as yiwen n lebda, win ad ihḍren Edward Spencer Golds. Aṭas n lɛulama d imusnawen d iɣerbiyen, mačči d inselmen, nnan-d taẓallit, la prière, taẓallit, surtout akken tella di lislam, tesɛa azal d ameqqran, tesɛa aṭas n lxir d ameqqran. Lfayda tis xemsa, turit tterkiz, la concentration. Ay atmaten, des fois thedreḍ d yiwen, lbal-is iruḥ, ad k-d-yefk afus-is, netta, kečč dagi tella txemmek. Ɣafel, yeṭṭes akk, iruḥ akk deg-sent yakk. Jamais ad concentré. Déjà tagi muxalifa l-axlaq. Yiwen ad k-d-yefk afus, awi-d afus-ik. Hata. Udem s udem. Ma yella xedmeɣ akka, tagi mačči d ttrebga. En même temps, taẓallit ad ɣ-tefk la concentration. Ad tesleḍ di Lqur'an, tadabbur Lqur'an, tilawa, lqiyam, rrukuɛ, ssujud, ɛass iman-ik. Tagi ad d-tawiḍ lfayda, ad tuɣaleḍ ad tkunsuntriḍ bien. Tagi d lfayda. Lfayda tis setta, tḥafeḍ f lweqt. Ɣad yenna Rebbi: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Mkul taẓallit i lweqt-is. Mɛa tikrar, ccɣel rriyaḍa dayma, ad tuɣaleḍ ad s-tefkeḍ azal i lweqt, le temps. D agerruj ameqqran, ad s-tefkeḍ lqima, wa kadalika ad tḥafḍeḍ f les rendez-vous-inek, lmawaɛid. Ad tuɣaleḍ ad tḥafḍeḍ f lmawaɛid-inek. Tagi d lfayda tis setta. Daymen di lfayda tis setta, ad k-testeḥfeḍ tẓallit l'organisation, ad tuɣaleḍ organisé. Llan yimdanen ɛacen di l'anarchie totale, d lfawḍa mutlaqa. Kulci yerwi. Taẓallit, ma nexdem-itt akken iwata, akken yelzem, ad ɣ-tesseḥfeḍ l'organisation, yeɛni at-tanḍim. Lfayda tis tmanya, تنهى عن الفحشاء والمنكر. Yenna-d Rebbi: "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Taẓallit ad ɣ-tenhu ɣef lmunkar, wa ɣ-tessebɛed ɣef lfeḥca, f ayen ixeṣren, f ayen icemten. Lfayda tis tesɛa, تورث السكينة والطمأنينة وراحة البال. Taẓallit ay atmaten, tettak-d rraḥa n lbal, tettak-d ṭum-, ẓer kan a gma, mi ara teẓẓalleḍ di lweqt, ma sha Allah, lḥemdulillah, ad tafeḍ yiwet n rraḥa, yiwet n lehna d tameqqrant. C'est pour ça, Nnbi صلى الله عليه وسلم, mi d-yewweḍ lweqt n tẓallit, acu yeqqar i Bilal? "أرحنا بها يا بلال." Xaṭer yeẓra d rraḥa-ines, d rraḥa n lmumnin. Yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: "وجعلت قرة عيني في الصلاة." Yeɛni rraḥa-inu, sseɛada-inu, lehna-inu di tẓallit. Tura ay atmaten, lfayda taneggarut tis 10, win yettẓallan, Rebbi iweɛɛed-it-id s lfalaḥ, s nnaǧaḥ di ddunit wala di laxert. Rebbi yenna-d: "قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون." Rebbi iweɛɛed-d s lfalaḥ, s nnaǧaḥ, wigad iḥufḍen, itxecɛen di tẓallit-nsen. Di tayyara, ad neḍleb Rebbi subḥanu ad itebbet Rebbi imẓulla f tẓallit. Tis snat, ad d-yehdu Rebbi ugad ur nettẓalla ara ɣer tẓallit. Tis tlata, ad ɣ-iṣer Rebbi ddunit laxert, u ad iqbel Rebbi taẓallit-nneɣ, d lqiyam-nneɣ, d Remḍan-nneɣ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.